Sanitizer bana hadi. Enggak ini bubagrani ase mas halnor gai tam norok samur klanyen nuan sulaiya. Bulano khulmo ya faro jini habu bagra Maharashtra. Sang tini Mojlispurni ingai YTF ni adong juk songrok pero berimot botol ni borong botong bayo. Sang tini jini Mojlispurni aisa NIT first gate tongo a first gate no jini kaisa society hati ni kaisa tongo a society hati wo jeng tini kisa mask sanitizer tai samung gana gini bolong dong tongmarong no jeng polis khata kolom rok jeng baglaini serai rong no je puri tongnai serai rok kungma tong bigra nong ni borok borno jeng khata kolom rok baglaini hani jeng chong laikya jeng rok kai oro jini nizran bisingo no khotsa khongnai jeng collection kheleni jeng chongkha oro mask sanitizer jeng baglaini hani chongjak oro o hati nogo halnai painai abor ngo jeng sa phala ni jeng chong laikya tai jeng o gana gini je bolong rok tongar ngo jeng kisa porisar khani hani jeng wan chutu laikya ta jagan mung ketama obangka NIT first gate tai pochim borjala hage busini rogo aba hita hambai